Lui. Toujours lui. Lui partout. Ou brûlante ou glacée, son image sans cesse ébranle ma pensée. Il verse en mon esprit le souffle créateur. Je tremble, et dans ma bouche abondent les paroles, quand son nom gigantesque, entouré d'auréoles, se dresse dans mon verre de toute sa hauteur. Là, je le vois, guidant le but au bond rapide. Là, massacrant le peuple au nom des régicides. Là, soldats ou tribuns arrachant leur pouvoir. Là, consuls, jeunes et fiers, amaigris par des veilles, que des rêves d'empire emplissaient de merveilles, pâles sous ses longs cheveux noirs. Puis, empereur puissant, dont la tête s'incline, gouvernant un combat du haut de la colline, promettant une étoile à des soldats joyeux, faisant signe aux canons qui vomissent les flammes, de son âme à la guerre armant 600 000 âmes, grave et serein, avec un éclair dans les yeux. Puis, pauvre prisonnier, qu'on raille et qu'on tourmente, croisant ses bras oisifs sur son sein qui fermente, en proie au geôlier vil comme un vil criminel, vaincu, chauve, courbant son front noir de nuages, promenant sur un roc où passent les orages, sa pensée, orage éternel. Qu'il est grand, là surtout, quand, puissance brisée, des porte-clés anglais misérables risés, au sacre du malheur il retrempe ses droits, tient au bruit de ses pas deux mondes en haleine, et, mourant de l'exil, gêné dans Sainte-Hélène, manque d'air dans la cage où l'exposent les rois. Qu'il est grand cet héros, prêt à voir Dieu même, son œil qui s'éteint-roule une larme suprême. Il évoque à sa mort sa vieille armée en deuil, se plaint à ses guerriers d'expirer solitaires, et, prenant pour linceul son manteau militaire, du lit de camp passe au cercueil. À Rome, où du Sénat hérite le conclave, à l'Elbe, où Mont blanchi de neige ou noir de lave, au menaçant Kremlin, à l'Alhambra à Rion, il est partout. Au Nil, je le rencontre encore. L'Égypte resplendit des feux de son aurore. Son astre impérial se lève à l'Orient. Vainqueur, enthousiaste, éclatant de prestige, prodige, il étonna la terre des prodiges. Les vieux chèques vénéraient l'émir jeune et prudent. Le peuple redoutait ses armes inouïes. Sublime, il apparut aux tribus éblouies, comme un Mahomet d'Occident. Leur fierté a déjà réclamé son histoire. La tente de l'Arabe est pleine de sa gloire. Tout bédouin libre était son hardi compagnon. Les petits enfants, œils tournés vers nos rivages, sur un tambour français règlent leurs pas sauvages, et les ardents chevaux hennissent à son nom. Parfois il vient, porté sur l'ouragan humide, prenant pour piédestal la grande pyramide, contempler les déserts, sablonneux océans. Là, son ombre, éveillant le sépulcre sonore, comme pour la bataille, il ressuscite encore les 40 siècles géants. Il dit, debout. Soudain chaque siècle se lève,
ceux-ci portant le sceptre et ceux-là ceints du glaive, satrapes, pharaons, mages, peuple glacé, immobile, poudreux, muet, sa voix les compte, tous semblent, adorant son front qui les surmonte, faire à ce roi des temps une cour du passé. Ainsi tout, sous les pas de l'homme ineffaçable, tout devient monument. Il passe sur le sable, mais qu'importe qu'assure de ses flots soit couvert, que l'aquilon sans cesse y fatigue son aile. Son pied colossal laisse une trace éternelle sur le front mouvant du désert. Histoire, poésie, et le joint du pied à vos cimes. Éperdu, je n'ai pu puis, dans ces mondes sublimes, remuer rien de grand sans toucher à son nom. Ouais, quand tu m'apparais, pour le culte ou le blâme, les chants veulent presser sur mes lèvres de flamme. Napoléon, soleil dont je suis le même nom. Tu domines notre âge. On joue des mots, qu'importe. Ton aigle dans son vol, haletant, nous emporte. L'œil même qui te fuit te retrouve partout. Toujours dans nos tableaux tu jettes à grande ombre. Toujours Napoléon, éblouissant et sombre, sur le seuil du siècle est debout. Ainsi, quand, divisive explorant le domaine, de Naples à Portici, l'étranger se promène. Lorsqu'il trouble, rêveur, ses pas importants, Ischia, ses fleurs embaumant l'onde heureuse, dont le bruit, comme un chant de sultane amoureuse, semble une voix qui vole au milieu des parfums. Qui lente de Paestum l'auguste colonnade, qui l'écoute à Pouzol la vive sérénade, chantant la tarentelle au pied d'un mur toscan, qui l'éveille en passant cette cité momie. Pompéi, corps gisant d'une ville endormie, saisi un jour par le volcan, qui l'air oppose et avec la barque agile, d'où le brun marinier hante Tasse et Virgile. Toujours, sous l'arbre vert, sur les lits de gazon, toujours il voit, du sein des mers et des prairies, du haut des caps, du bord des presqu'îles fleuries, toujours le noir géant qui fume à l'horizon.